Ke pale ya modisana ya hlwahlwa. Ka le leng la matsatsi, koloi ya baeti e ne e tsamaya tlasa thaba ya Qilwane Thaba bosiu. Ya re ha e feta ga diphoofolo, modisana wa dikgomo, baeti ba lahlela bohlaswa bo bongata haholo ka fesetera. Sena se ile sa kwatisa ga diphoofolo haholo. Ahola ho fihlela e ba modisana ya hlwahlwa. O ile a lelekisa koloi ena a kgutlisetsa morao hore baeti ba lo phutha bohlaswa ba bona. E ba hlokolosi ka ga diphoofolo, modisana ya hlwahlwa.